Insel Air ta un kompania ku durante aña a krese positivamente, pero manera otro kompania tin situashonnan ku ta pasa inesperá. ATV a aserká direktor di Insel Air i ta splika tur e esfuersonan ku a keda hasi. E vuelo ku a bin for di Merka i e pasaheronan ta di tránsito na Aruba pa bai Caracas a konstatá ku e avion no lo por sigui bula. Nos mester a pone nos mekánikonan riba djele i Maske ku nos a sigui traha riba djere no a bin solushoná e problema. Ban pone asina ei. A keda buska ta kiko e eshu ta ku e avion i na final di kuenta mester a disidí ku no ta sali ku e avion ei i ta manda e avion pa nos mekanikonan na Kòrsou pa sigui traha riba e avion. Ta presentá ku pasaheronan ta wòrdu informá over di e situashon ku e avion lo sali retrasá. Tratando di tur manera pa tòg hiba e pasaheronan nan destinashon. Esei ta e intenshon tambe. Pasaheronan lo preferá di wòrdu hibá i drumi na kas ku drumi otro kaminda. Pero ku tur esfuersonan ku nos a hasi nos no a logra esei. I di einan a kuminsá buska hotèl i transporte i kuminda pa e pasaheronan. Gerencia ta comprende cu e pasaheronan no tabata contento con nan a keda atendi, mirando cu ya caba nan ta cansa door di e vuelo cu nan tabata tin di Miami. Biniendo for di Miami, bo ta bezig tres ora di vuelo prome cu bo bay airport, bo ta dos ora, bo tin sigur un sinku, seis ora caba ta wardando pa bo yega bo destinacion na Caracas. Cualke hende den e situacion ey por bira un tiki krepchi. Nos tin comprension p'esey. Pero na promé lugá ta nos siguridat di vuelo. Nos no por sali ku ningun pasahero tanten ku nos mes no ta sigur ku e avion ta den un estado safe. Anto ta p'esei nos a tuma e desishon tambe di no bula e momento ei, anto hiba tur hende na hotel. Bo por imaginá bo mes regla hotel pa 150 pasahero no ta kosto di un dos minüt. Bo lo mester bai yama vários hotel promé ku bo bin haña un òf dos òf tres ku ta den e temporada aki ku ta hopi drùk. Tòg pa bo haña sufisiente kamer pa bo pone tur. Dios grasia nos a haña un anto nos a logra akomodá nan tur den e hotel. I tambe pa loke ta trata e parti di kuminda. Na e oranan ei di anochi, bo ta papiando di nuebe ora i mei, dies or, na airport tur e lugarnan ta será kaba. Insel Air ta un kompania ku ta transportá pasahero. Pa loke ta trata kumindanan ku nos tin abor, nos ta dependé di un otro kompania. I na e momento ei tur kos tabata será kaba. Insel Air ta un kompania ku aktualmente ta bula 14 destinashon i esaki ta signifiká ku e siguridat di vuelo mester ta hopi halto. Nos ta bulando pa Kòrsou so shete biaha, ocho biaha pa dia. Nos ta bai Boneiru tur dia i tur nos diferente destinashonnan. Ke men E a bira un kos serio awoki. Anto den esei bo por haña ku bo ta haña retrasonan. No ta manera promé na ya ku un rato Insel ta bini i bai i bo no ta tende mas na Aruba. Nos ta wòrdu bisá kaba dor di airport ku nos ta representá 10% di e transporte ku ta sosodé aéreo akinan. Dus bo por haña delay, e no ta algo ku ta inkomun i esei tin di aber ku siguridat di vuelo. Nos a tuma nos siguridat di vuelo hopi na serio. Anto si nos mester duna delay pasobra ku nos tin algo ku nos ta kere ku no ta kuadra, anto ora nos lo hasié, nos lo tuma nos responsabilidat. Ni pasobra pasaheronan ta rabia, nos lo mester tuma nos responsabilidat i nos ta preferá esei ku lamentá otro otro kos. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. E kompania Insel Air semper lo keda riba un bon seguridat pa su kliente pa un buen buelo. Tin un dicho ta bisa mihó lat ku nunka, despues ku e avion a keda kla, tur e pasaheronan di Miami a keda transportá pa Caracas e siguiente dia.